Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pemirsa setia Jumpangkas, kali ini saya akan membagikan obat untuk bagi penderita batuk, sesak napas. Ini pengalaman saya pribadi dan juga ada teman yang lain yang sudah mencoba obatnya. Oke teman-teman, terima kasih atas dukungannya, like dan subscribe-nya. Tanpa terkecuali saya tidak bisa menyebutkan satu persatu nama pemirsa. Kali ini saya akan membagikan tentang obat batuk. Bisa lihat ya. Ya, ini obat batuk untuk batuk dan sesak napas ya, atau batuk yang tidak bisa berhenti. Insya Allah bisa sembuh, karena saya sudah mencoba udah sekitar 2 bulan 3 bulan. Alhamdulillah hasilnya efektif. Saya bisa mengetahui obat ini karena awalnya saya berobat ke mantri karena batuk saya tidak bisa berhenti, apalagi di waktu di malam ya. Di daerah kami sini daerahnya dingin, bapak-bapak, ibu-ibu, jadi mudah sekali yang namanya terserang seperti asma atau batuk itu. Tapi ya boleh dicoba dulu, insya Allah. Kalau udah dicoba nanti bisa komen di channel YouTube saya Jumpangkas. Ini nama yang ini Colortusin ya. Ini Colortusin namanya. Ya, di apotek untuk daerah PPR Ranau Tengah, Simpang Sender ini tidak semuanya ada yang dua ini ya. Yang satu ini namanya Nopatrim ya, saya lihat namanya Nopatrim. Ini harus sepasang ini biar bisa cepat udahnya. Insya Allah dari makan obat ini jarak waktu 1 jam 2 jam insya Allah ada perubahannya. Ini bisa didapatkan di apotek insya Allah, di mana aja ada nih insya Allah ya. Saya sudah pernah ke Batu Raja mencari obat yang dua macam ini. Memang tidak satu apotek itu ada lengkap ya. Kadang-kadang ada yang Colortusinnya, kadang-kadang cuma ada yang Nopatrimnya. Jadi kita harus berbagai apotek yang kita kunjungi ya. Di sini saya tidak ada maksud bertujuan apa-apa, tapi ini saya menjelaskan pengalaman saya dalam mengatasi batuk dan sesak napas. Kalau untuk anak-anak bisa separuh keping ini dibagi dua, ini juga ya dibagi dua. Kalau untuk anak-anak ditaruh di sendok, dikasih air panas kan dia nggak keras, kita aduk, kita minumkan ya. Untuk teman-teman yang teman-teman di Oku Selatan, Oku Timur, Oku Induk, Batu Raja, Palembang dan seluruh Indonesia, mudah-mudahan bermanfaat ya, berbagi info kesehatan ya. Mungkin kalau nanti ada teman-teman ada info kesehatan lainnya bisa berbagi ke channel saya Jumpangkas ya, di Facebook ada, di WA ada. Mungkin sekian dulu, terima kasih untuk para pemirsa saya, termasuk channel baru untuk di YouTuber. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih atas dukungannya dari pelanggan-pelanggan pangkas saya.
maupun teman-teman, saudara-saudara saya, yang terutama adik kami yang bernama Rega yang ada di Pasis, si Renda, juga teman YouTuber satunya Rahmat Paidi ya. Mudah doakan kami semoga bisa sukses. Insya Allah seandainya sukses bisa membantu teman-teman yang mungkin nantinya akan coba-coba ikut menjadi YouTuber. Baik YouTuber tutorial, YouTuber mancing, YouTuber untuk bikin gula semut. Saya ini punya yang pertama pangkas rambut, barbershop kalau bahasa Indonesianya barber, tapi untuk bahasa kampung saya itu pangkas rambut. Dan juga punya sedikit-sedikit usaha bakso ya, bakso yang berada di depan Pertamina pom bensin Simpang Sender. Salam-salam untuk teman-teman paguyuban bakso se-Oku Selatan, Muara II, dan juga pimpinan pembina, saya lupa namanya, tapi kalau yang untuk Masiono bakso Mardua, dan juga Mas ada satunya saya lupa teman Masiono, tapi masih saudara ya. Saya di sini pas di depan cabang bakso Masiono Mardua. Saya di depannya itu pangkas saya. Jadi untuk YouTuber yang lainnya atau yang baru bergabung atau yang baru melihat, marilah kita bersama-sama saling mendukung, saling beri komen yang bagus, yang tidak istilahnya berbentuk salah. Ya, saya juga sebagai orang awam minta komentarnya seandainya ada salah kata saya yang mungkin di dalam vlog video itu ada yang kurang menarik, kurang bagus, atau kurang di hati pemirsa. Saya mohon maaf karena saya baru pemula. Insya Allah kedepannya seiring masukan teman-teman ya dari komunitas mancing, komunitas pangkas, dan komunitas lainnya, mudah-mudahan kedepannya lebih baik, lebih bagus lagi dan bisa menghibur. Ya, untuk tutorial bikin baksonya mungkin nanti ya, ini belum sempat, belum ada waktunya untuk bikin tutorial bikin bakso ya. Untuk teman-teman bakso yang baru bergabung atau baru melihat, salam paguyuban sedulur yang dari Oku Selatan Muara II, Simpang Sender, Sipatuhu, Merdua Kisam, dan arah ke situ. Insya Allah semoga kita sukses selalu, sehat selalu, dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga untuk teman-teman pengusaha pangkas yang terutama yang ada di BPR Rana Tengah, BPR Selatan, Timur. Untuk teman-teman pangkas rambut yang ada di Banding, satu untuk Uda Rosi, dua untuk Uda tiga hanya Uda Morris, ada Aan sama Abang Dian, dan juga salon-salon yang lainnya. Ya mungkin saya tidak hafal karena waktu itu udah lama sekali pertemuannya. Ya, untuk bagi pangkas rambut yang pemula maupun yang senior yang belum mendapatkan buku tarif naik pangkas, ya bisa hubungi saya di Facebook, bisa di komen di YouTuber saya juga bisa.
Ya kalau umpamanya ke Simpang Sender BP Rana Tengah, silakan mampir ke Pangkas saya. Kalau untuk tarif persatuan pangkas rambut ya, kemarin yang nggak kebagi ya, daerah Kota Batu sama Gunung Raya. Saya belum sempat ke sana karena mungkin waktunya kemarin nggak ada. Perwakilannya sudah saya pesanin, sudah saya kasih lembarannya, tapi nggak tahu ya. Untuk di gunung kemarin saya wakilkan sama Bang Ilham ya, Bang Ilham ya. Nggak tahu dibagikan apa enggak di Pangkas atau Salon Gunung Raya. Nah, untuk yang di Kota Batu kemarin saya sempat ke sana tapi nggak sempat mampir karena udah kemalaman. Nah, jadi mohon maaf untuk teman yang pangkas rambut yang ada di Kota Batu, seandainya melihat video ini, di sini ada Facebook saya, tutup namanya Jum Pangkas, dan aja saya juga begitu. Jadi selain saya menginfokan obat tadi, juga saya menginfokan tarif pangkas dan juga teman-teman bakso saya. Pokoknya tanpa terkecuali saya nggak kenal, nggak bisa hafal karena persatuan bakso ini banyak sekali, bukannya untuk berdua ya. Mungkin sekian dulu dari saya, dari channel Jum Pangkas Rambut. Seandainya ada omongan saya yang menyinggung ataupun yang memberikan tidak kenyamanan untuk pemirsa sekalian, saya mohon maaf. Kepada Allah saya mohon ampun karena saya hanya manusia biasa, tidak luput dari salah dan dosa. Untuk keponakan saya yang lagi kursus Mangkas di Palembang, Agus Wahyudi, mudah-mudahan diberikan kesehatan di situ. Sekali-sekali coba WA Mamang dulu yang ada di Lanau, konfirmasi. Kalau ada keluhan bilang sama Mamang ya. Untuk ponakan saya Wanci Mahendra yang ada di Pekanbaru, semoga sukses selalu apapun itu bentuk pekerjaan atau karirnya ya. Cobalah untuk bertahan dan berjuang, terus belajar dan terus belajar ya. Untuk Rido yang ada di Simpang Matapura dan juga keluarga Kak Yudi beserta Ayu saya, Marisa yang ada di Jakarta, juga kakak kandung saya di Kak Iran dan juga Yumina, semoga sehat selalu ya. Untuk para pendukung saya ucapkan sekali lagi terima kasih, banyak-banyak terima kasih atas like subscribe-nya ya. Sekian dulu video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.